Car la terre du blé pour les cyclopes porte aussi le vin en lourde grimpe que grossit la pluie de Zeus. Mais ça, c'est de l'essence d'ambroisie. A nommé Télémos, fils d'Eurymos, très bon prophète, qui vieillit parmi nous. La prunelle en feu, et ses racines grésillaient. Comme quand le forgeron plonge une grande hache ou une doloire dans l'eau froide pour la tremper, le métal siffle, et là gît la force du fer. Ainsi son œil sifflait sous l'action du pieu d'olivier. Il poussa un rugissement. La roche en retentit. Nous nous enfûmes apeurés. Alors il arracha le pieu qu'un sang nombreux salissait de son œil, le jeta loin de lui de ses mains affolées, et à grands cris, et là les cyclopes qui habitaient dans les grottes des alentours, sur les cimes venteuses. En entendant ces cris, ils accoururent de partout, et demeurés dehors lui demandaient... Ses brebis et ses chèvres bêlantes, en bonne règle, et fit venir sous chacune un petit. Il vint rapidement à bout de ses travaux, puis attrapa 2 autres de mes gens pour son repas. C'est alors que je m'approchai pour lui parler, tenant entre les mains la jatte de vin noir. Tiens, Cyclope, bois ça pour arroser ces chairs humaines. Que tu saches quelle boisson notre vaisseau dissimulait. C'était ma libation, si ta pitié nous avait reconduits. Mais ta rage passe les bornes. Malheureux, quel mortel viendrait encore te voir en suppliant? Polyphème, que tu mangeas dans ton antre profond par violence. Tu n'auras pas tardé à payer le prix de tes crimes cruels, qui ne craint pas de dévorer des hôtes en ta maison. Zeus et les autres dieux t'en ont châtié. Ah! Je ne fis par ces mots qu'augmenter sa colère. Il arracha le monde infime, le jeta. Elle tomba devant notre navire à la proue bleue. La chute du rocher créa un remous dans la mer. Le flot en reflux porta le bateau vers le port. En le courant, et le courant du large nous poussa vers le rivage. Mais moi, de mes 2 mains, empoignant la grande graffe, La chute du rocher créa dans la mer un remous. Le flot revint, poussant le bateau vers le bord. Et quand nous atteignîmes l'île où les autres bateaux bien pontés étaient réunis, où l'équipage en larmes était assis autour de nous à attendre, arrivé là, nous échouâmes le bateau dans le ciel.